mutilados, abusados, hoy cuerpos en ausencia, de la serie Relatos de un cuerpo sitiado. Los ojos van cosiendo entre las letras el banderín del miedo. Un trazo blanco en la tragedia esconde apenas el suplicio. Debemos verter tinta donde no logran cerrarse las heridas. Se trata de escribir como una forma de amparo en el poema. Lo efímero. Somos el instante en que una pluma de calandria cae desde el vuelo. Un estar de vacas pastando, como si las horas florecieran sin fin. Un delgado rumor de voces agudiza su eco en la mañana. Sus ojos tienen el bello color de la ternura. Las palabras no son necesarias cuando el ángel sonríe. La sombra es el paso que dimos, la parte del misterio que somos, la certeza de adioses que nos nombran. Esa mujer cuando ríe aliviana la carga del fracaso, nutre resiliente la esperanza y es agua dulce que vive en el naufragio, pronta a esconderme de la muerte. Esa mujer alumbra un hogar en la sonrisa, devuelve la alegría embarcada en norte de despojos. Tiene esa mujer glorioso don, justa y sanadora la palabra desde cada instante de su vientre. Esa mujer que ríe y navega Atlántica, tifones del destino, es de carne, hueso y olas encrespadas. Ha llegado hasta mi orilla a salvarme la derrota. Reescribo. Apenas si toco los sustantivos en la casa, las miradas cabales. Reescribo en la tierra, en el pan, en los candados, una historia tan profunda que tal vez sea mentira. ¡Qué don maravilloso es la plegaria! Y ese don en esencia espiritual, desearía atraparlo en mis entrañas y esparcirlo por el mundo en reverberos. En un verano hablamos cierta tarde de la rosa y del perfume traicionero de la espina. No hubo báscula más justa que aquella que pesó nuestra certeza de saber lo que sentía el corazón que apenas se asomaba al impreciso encuentro con la vida. Hoy sé que ni siquiera era el mismo paisaje el que mirábamos aquella misma tarde de verano. Mi hermano el albañil trabaja, trabaja. Levanta las paredes de la casa que habitarán mis hijos, donde una suave dulzura de mujer amasará el pan con esperanza. Mi hermano el albañil trabaja, trabaja, soñando la casa que hará para sus hijos que no tienen pan. Tu cara junto al vidrio no percibe la muerte del ángel. Solo un llanto cubre la tarde y la imagen se vuelve arena, se pierde en ese inexplicable sentido del nacer y del morir. Me fui del círculo, ustedes me deprimen, son el espejo de la mano, no me esperen, estoy ocupando el día, trabajo ahora para que pase, hago y deshago en el lleno de mi agenda. Una simulación, un empeño. Ya te hundes, sol. Mis aguas se coloran de llamaradas por morir. Alfonsina Storni. Dilusiones fumadas en los nombres. En ellos estaba el mar, el azul, la salpicadura, el susurro de las aguas, las costas del no tiempo. ¿Será eso todo? ¿Una travesía de sal contra el cielo? La espuma, la ausencia, el ahogo, el silencio, el no aire. Siempre rondando delante de mí el fantasma, el ánima eterna que me espera para la resurrección, en ese vértice donde confluyen las llamas, mientras en cada uno habita un incendio.
y el mío está activo, a la espera de desorientar a la eternidad. A veces hay sentencias, como la hubo entonces, y un pedido de perdón sin necesidad. ¿Qué culpa tiene el hombre que ha traspasado el umbral antes de tiempo? De mi libro La Anunciación de la Partera, este poema Profundidades. No estar es presencia de algo, de todo o de nada. Revolver bien abajo lo inhallable. Una joroba en la espalda es la ausencia más profunda. Instantánea. La noche, enmascarada de silencio, se descuelga entre los árboles del patio y me roba los sueños. Y buscando la síntesis, suprimí ciertas sombras, taché viejos reflejos, borroné circunstancias, dejé de lado anécdotas, historias. Solo quedó el silencio, una página en blanco, como premonición de la palabra. Es seguro que no vendrá. Ya no cruzará el umbral de mi soledad. Su inquietante mirada no entibiará mi horizonte perdido y su piel sedienta no se apagará en mis brazos inquietos. Sin embargo, y a pesar de todo, solo pienso en ella. En esta indómita tarde de dioses que deliran, devoro estos instantes infinitos, ayeres de suspiros, latidos estremecedores. En esta indómita tarde de brincos y gacelas salvajes, existo de tanto amarte, mi amor, más allá del olvido. Lo difícil es esgrimir un pulpo azul sobre el estrado del abismo, alumbrar un icosaedro sobre la frente del almendro, o plantar un rayo en el hueco de la esfinge y que viva. Esta noche la aguada es transparencia. Esta noche bebiste de la aguada y fuiste mi dibujo, tu dibujo, viajero. En los vientres espejados habitaron ansiedades y luceros, y a la tierra de mares amarillos, sobre mi pasto verde, te amarraste, extranjero. No estoy matando el tiempo, solo lo invito a anochecer en mi cuaderno de esperar que se haga luna la tarde interminable. Donde la pendiente arroja sus tribulaciones, el río besa al niño. Un helecho descalzo desanda rayuelas sobre la luna mojada y la devota lluvia lava rosas del verano. Boca de la serpiente, su hermosura, la que induce. La longitud de mi infierno. Busco a un dios que no empiece en el ombligo, para que me diga su nombre y me preste su sombra. Poema de amor. Un aro vibrante de fuego y luz permite usurpar la imaginaria colina de tu cuerpo, y tu sombra, sendero de piedras frías, atrapa mi sueño enroscado en algún lugar donde la golondrina tiembla. El velo de agua impide encender las lámparas que rugen como los cuerpos, aros de fuego y luz en la noche que se alarga. ¿Qué es el árbol sino el tiempo que ha crecido? ¿Qué es el tiempo sino ese árbol que ha pasado? ¿Y qué es hoja sino todo eso que has borrado? Más todo lo borrado, retoño del olvido. Eros. Pasó rápido con su arcabuz repleto de flechas y una, precisa, certera, me hirió. Estoy recostada sobre una de mis alas que sangra.
Este poema se llama Eros, soy Maricel Estonlio y es de mi libro Aquel cisne de Baudelaire.